انت اليوم ما عندك كوما؟ امبارح امبارح؟ هاي هاي دكتور هاي دكتور هاي دكتور Ну вот здесь вот лежат у нас пациенты. У всех психоактивные вещества разные. Okay. Разного возраста, разного стажа, разных дозировок. وهم كذي نايمين نوم عميق. Да, они находятся в блокаде. Это не наркоз. Окей. С разных стран, ребята. Можно сказать, со всего мира. Окей. Азиаты, европейцы. Араб, халидж. С разных стран, со всего мира. وأنا أتوقع أن البلاكادا هي أول خطوة لعلاج المدمن صح؟ أنا قريت يا كتا دوما يوم شت يا دوما شت تكا بلاكادا إتا بيرفي إتاب لليتشيني ناركومان دا у нас три этапа острый этап когда они бросают психоактивное вещество первый этап это снимается самое главное физическое и психологическая зависимость. طبعا психическая зависимость. في ثلاثة يعني مراحل للعلاج ويعتبر المرحلة الأولى من العلاج ده معنا. ده لأنها بتشيل الإدمان النفسي والجسدي. والجسدي. هل هذا أنا سامعة بس أبيك تصحح لي المعلومة. بالبلك هذا تلعبون على المخ. هلا لا لا لا, لا شغل في المخ وبالتفكير وبالرغبة حق الإدمان. قريش تا نشوت بلاكادا وات يا بروست سليش الله شو تكاد في سنترال نيني كاك особо нам с мозгом там вообще как вы играете там и какой там особо как человек он уже все насчет ломки насчет тяги там все как все убрать. Ну самая главная задача нашей блокады мы ее называем центральная холиноаналитическая блокада. Это воздействие на центральную периферическую нервную систему. هي بتشتغل على الجهاز العصبي المركزي والجهاز العصبي الطرفي. Okay. Самое главное восстановить работу нервной системы до применения психоактивных веществ. Психоактивное вещество нарушает работу и центральной, и периферической нервной системы. أهم شيء إنه رجع الجهاز العصبي لما قبل التعاطي. لأنه بترجع لنا في ذلك إحنا الجهاز نفسه يعني المواد المخدرة والإدمان هذا. بيأدي الجهاز العصبي المركزي والطرفي فاحنا مهمتنا نرجعه ما قبل التعاطي اوكي انا هذا لازم اسجله بسنابي ضروري كان المفروض